Jalan Lumba-Lumba nang berada di kawasan Yos Sudarso, Kecamatan Banjarmasin Barat, dengan panjang jalan sekitar 310 meter wan lebar 10 meter, setelah sekitar 5 tahun dalam kondisi rusak wan berlubang, akhirnya mulai diperbaiki. Agar perbaikan berjalan lancar, maka untuk sementara waktu Jalan Lumba-Lumba ditutup hingga 15 Desember 2019. Jalan Lumba-Lumba nang berada di kawasan Yos Sudarso, Kecamatan Banjarmasin Barat, dengan panjang jalan sekitar 310 meter wan lebar 10 meter, setelah sekitar 5 tahun dalam kondisi rusak wan berlubang, akhirnya mulai diperbaiki Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin bekerja sama dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Perbaikan yang dimulai 30 Juli 2019 lalu memakan biaya sekitar 3 miliar rupiah dari dana APBD Banjarmasin. Agar perbaikan berjalan lancar, maka untuk sementara waktu Jalan Lumba-Lumba ditutup hingga 15 Desember 2019. Lain Pak, anu kan Abdurrahim kan standarnya kan 500 gitu kan. Jadi kan 300 coba tadi. Salah seorang warga wan jua owner PT Lintas Jawa Group, Saud Nathan Samosir, wayah takon di Prima TV tengah hari Kamis 5 September 2019 memadahakan, Jalan Lumba-Lumba wan Lingkar Selatan Trisakti merupakan pintu gerbang ekonomi Kalimantan Selatan. Dikarenakan kedua jalan tersebut merupakan akses bagi keluar masuknya mobil berbobot berat atau pengangkut ekspedisi barang wan jasa. Menurut Saud Nathan Samosir, kada hanya Jalan Lumba-Lumba nang dilakukan perbaikan, namun Jalan Lingkar Selatan Trisakti jua akan dilakukan perbaikan secara bertahap. Sehingga sementara waktu Jalan Lumba-Lumba dilakukan perbaikan, maka pengiriman barang logistik PT Lintas Jawa Group dialihkan ke Jalan Lingkar Selatan Trisakti. Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin yang terpilih pada Pileg 2019 ini pun merasa bersyukur karena selawas ini keluhan warga setempat mengenai jalan nang rusak total wan minta perhatian untuk dilakukan perbaikan akhirnya bisa direalisasikan oleh pemerintah. Selama ini kan kita sorotin pintu gerbang pelabuhan, Pelabuhan Banjarmasin adalah pintu gerbang ekonomi Kalsel yang selama ini sudah berpuluh tahun rusak, rusak total. Alhamdulillah, beberapa minggu terakhir ini sudah digarap oleh PUPR Kota Banjarmasin. Informasinya bekerja sama dengan PUPR Provinsi. Jadi Jalan Lumba-Lumba dan Jalan Lingkar Selatan ataupun Trisakti sedang dalam perbaikan saat ini untuk pengecoran, untuk memperkeras dan memperbaiki jalan yang sudah hancur selama ini. Selama ini kan ada dua jalur, dari Jalan Lumba-Lumba dan Jalan Lingkar Selatan lewat Trisakti ya. Jadi pertama dikerjakan kan dari Lumba-Lumba. Jadi kita sementara alihkan ke Trisakti dulu untuk jalur angkutannya. Jadi intinya ya terima kasihlah buat pemerintah kota maupun provinsi yang telah memperhatikan, yang sudah membangun saat ini untuk jalan-jalan yang sudah rusak tadi.